Hola, hola amigos y amigas. Bueno, hoy vamos a volver a jugar con la profe Emi, ¿sí? Que nos tiene un juego preparado para divertirnos muchísimo en casa. ¿Está bien? Emi, contanos. ¿Cómo están? Sí, miren, vamos a hacer un juego en donde vamos a necesitar algunos materiales y mucho espacio para jugar. Ahora les cuento cómo es. Vamos a fabricar un valero. El valero era un juego que se hacía en la época colonial, como los juegos que están viendo con las señas. Para hacer ese valero, lo que vamos a necesitar es media botella, que yo acá lo que hice fue ponerle cinta, ¿sí? Con una hojita de color para que me quede más bonito, para taparle los bordes porque si no nos lastimamos. Vamos a necesitar esto, vamos a necesitar una pelotita de papel que yo lo que hice fue ponerle un poco de cinta para que no se me desarme. Vamos a necesitar un poco de cinta y lo que también vamos a necesitar es un poco de hilo, ¿sí? O algún cordón que nos sirva y que podamos usar. Vamos a poner todos estos materiales que les dije dentro de un circuito para que nos divirtamos más y nos movamos mucho con el cuerpo. Además de estos materiales que les contaba, vamos a necesitar para el circuito unos potes de plástico, vamos a necesitar también algunas hojas borrador, ¿sí? Y vamos a necesitar también algunas crocs o algún zapato que tenga en casa. Terminamos el circuito y ya tenemos todos nuestros elementos, nos vamos a poner a fabricar nuestro valero. Mirá. Tenemos nuestro valero armado, lo que vamos a hacer es ponernos a jugar con él. Espectacular, espectacular, muy bien. ¿Embocaron? A mí me costó bastante, ¿eh? Bueno, hasta la próxima. Chau, chau. A divertirse. Esperamos que se hayan divertido mucho. Chau, chau, hasta la próxima.